Abanjwa be television ya Voice of Victory twabere tugusangamo kubwamano omwaka omugima nunyorete ngarero nindi kitariki emerongo etatu ama tukaberuka omonena twanchere torore omwaka omuya 2024 abangina balia abagaka balia abana baita abasikena bamura no manyetenga obwaro boiga nyasao tolentre nonya twaetera marito amarwaire ama kweli chinguru chia setani muna ali kururora moinalia mwana olio weteroche Voice of Victory nera mona inwe nonya yanyale kalinga mwakuliro mwaka bobe ekilina nandilina obwamate bwaito na kitwe ibwirwe amona yeso ominto mwalimu Daniel alierugoro friends mwakulio sirete galia mungina twabaire pole abana bawo amona abachokoro mwalimu Daniel Kionde Pastor Lame Konkwale okabali gani asogokora omwaka wemeronge netatu lero ntagetego kwanira na kuligerelinga inkigia torentro bwaro ne chinguru cyao ne chinguru cye kanisa yao no morandio abana banyasaye okwibura kwa Yesu engencho yaye Emmanuel nyasa mona intwe lero torentre obwaro bwiga atoko mwaka ngambi yamon yonko baliga nilia mwensi omwaka omuya nomogoko nogosibigwa nagwachenu chinkoro cheito na gwetani mono abana banyasaye na intwe yesa iborume yaito tuchako omwaka omuya turabaya nyasawe itaba konye buna mwarure kanisa igo nyasawe itaba konye buna mwarure mogondo igo ngosaba tole aso wakira nyasaye ngambia mono mambia ntare 31 tuteli tukeli motorole lituko esuguku enene sikuku kubwa yogo chako mwaka omuya omonene tatu mwana no moikoma chenu mbiyamano twarolire amanene nebikone asinge njoko boko kwao Emmanuel oyore nyasaye kubwamono amonentwe wetera chinguru chelingana yamono watorentre obwaro boiga twaetera makweli twaetera marwaire twaetere ogotegwa kubwamono obubisa bwaimena isiko kulende omonena watotigairie litukeri motorore omwaka omuya mbiyamono bono ekera turategera lingana eligari tobeke chinguru aseretere Yesu romotorio ito amina abana banyasaye lero nigonta ketembarentere inkigia torentre obwaro bwiga ebitongo mbire nyasabe getororo bikorokwa abamaraika bamaraika baiga nabo bairwe meremo ao asingencho yokolenda enka yao asingencho yokolenda omubero asingencho yokolenda omoiko abana banyasaye tutete tuligire ko bwamano emeremo yaba maraika nereriye yiga gesa twibole twe goikalero geso moiko mwako chagete goikalero nande ntubasa kwanda leti obana no bwiga tubasa korra ko bwamano ngane chinguru cheito twachiro bwaro bwiga bana banyasaye twatabi gunga mwako weta enjira yabere ko bwamano engote njeme kwa finyu uraba teli bamungana batelire ekini wetera se chinguru chiatatu mwana mwikoma chenu twachiro bwaro boiga taliye kanisa taliyo morandia taliyo gotera taliyo buya bwao no buya kubwa mono bwo mwana omwanya bantu ochete kuliye yasirete na gogetori abana banyasaye nabono nabero gokumya konene mono sana twabere kubwa mono asenjera kubwa mono engote kimoika kemobere kebirengera lyo na kebwamate abana banyasaye abantu baitira mangana marita mangana mabe abone familia di Tanzania mutinyo komino yomo bana banyasaye abana batana babere bakobekire sumu inga kobwamano mbayi betuoni yomo nyene
tubwata abantu kubwa muno baraba Kristo abantu bakunywecenga abantu batali aba Kristo batana ujikanisa babeire kubwa muno bakole chinjira cheito koba chingote lakini tatanya sao torentro bwaro boiga obotegi meye kanisa na isiko ye kanisa obotegi ero no botegi asichi family mpaka asichi serikali onye tari kubwa muno ekingo chigokwanira anga bwaro boiga ntwango nyara wika imase family abantu mbara batoganiretia makweli imase family abantu mbara batoganiretie okogwa amarwaire bago chenga kabisa abana banyasaye ekera mabatonyorire lakini tigamba tebye lero ntagete ko batebya inkige kogera tuachiro bwaro boiga abana banyasaye keren kurigereria kubwa munekera tuachiro bwaro boiga yasaye nabegete ko bwamono abamaraika aroro. Angels are spiritual beings created by God who carry out his work on earth. Wetrasi Chinguru chia tatu mwana nombe komma chenu. Amaraika batonge tuwe banyarako abakuimukia emeremo yabo asengencho yogotolenda yitangani kemoika kemobere kemoika kebirengere na kebwamate nakigiye kogera abana banyasaye tuachire obwaro boiga wetrasi enjerenga buneyo. They bring God's message to people. Kerato soma se kitabu kiaruka aya memerongewe na isanemo bamaraika baiga ko bwamonemere memmenene bagokora igo bakolenta ko bwamono amangana amayago cyasa abantu banyasaye ruka eyemo Chinguru cheringana ebungo emerongevere na bitana na kemo abana banyasaye nole amonanche ormogendi nonya twaitire ko bwamono asenchira ere engote mono Luka eyemo ebungo bya emerongevere na bitana kemo ebibilia igegonte biga obani bokuyigoru kwa Yesu buna nabatebya omotienyi bwetano nomo omumaraika Gabrieli agatumwa na Nyasaye kogenda mu kyogaliri okorokwa Nazareth anamangana kubwamono amaya amangana kubwamono amarito aso moise ko mwekungi oliereire boko omono mosacha elietaliaye Yusuf igonkelinga amangana mayekera bo cyase cinka amangana mayekero Nyasata geteko yalenta ingweterase ko bwamono abamaraika amangana maya abamaraika abakorenta amangana maya ase family ase ko bwamono ekanisa amangana maya ase eserekali igamangana maya akalento no maraika ko jasomo subati olenge ko bwamono mwekungi no mosacho olenge omwekungi uyolenge korokwa Yusuf no mongina olenge korokwa Miriam ali asomo kyogaliraya ali Nazareth aso moise ko mwekungi oliereire boko no mosache elietali ya Yusuf we amate ya Dauti elietali omwise ko liniga alenge korokwa Mariam igo emetangani yaba maraika no kolenta kubwamono amangana amaya good tidings aso mwise kolia asomo murolia asomo nginolia asomo gakolia nakiye kugara wachiro bwaro boiga metego ni menge yabo mwako yoiga emesira bantomba abekanse ega togoro na maraika abaiga amangana ko bwamona aligiwe myoro ne kibunduki okoligwa kisumunki abekwa omwaka ko bwamono togo kigotora abana banyasaye banto ko bwamono mbali gebimoni banto mbali gikimbe banagokogosa kuruta mugondo kwao lakini togote bigunga omo maraika okorku Gabriel nigo ko bwamono atumirwa aso kolenta mangana maya neba ko bwamono nekero twaiteira asama kweli neba ko bwamono nekero twaiteira asama rwaire abana banyasaye watiga eritali kemeronge tato neyemo
kyoka osaso mwaka wemeronge vere na meronge vere nainye asenge ncho ya mangana maya asenge ncho ya mangana ogotoleka okoba kwa omoyo na asenge ncho yobosera watata umwana no moikoma chenu Emmanuel Nyasaye amona intwe ngikwa mokolere tato ito na kigiye kogerole moyo aba muri abange mbali giwa kobwama no kobekero kikababa aba seka abange mbali kubekero kikababa amona bamura abasaja abange ntubwata abantu tokoroka baba sukali na mama sukali tali amangana oborogibuka tali amangana kobwama na kenda abana banyasaye na asenge ncho ye Chinguru kya maraika tumetoboa abana banyasaye egendo kenda maraika bagokora egerengo soma sigetabu ya Daniel isanemo ebungu bya 22 yego tebanga the angels are sent to protect God's people. Daniel isanemo ebungu bya ye 22 abana banyasaye montegere buyemono sana aba maraika nyasabe kire ko bwamono bosi bwaito igoba abekirwa roro asenge ncho yogo kolenda omwaka oeta omugima igoko bwamono akwalendwa no mu maraika Daniel isanemo ebungu bya 22 munyole Chinguru kyelingana kyatarentiro bwarowiga akikyatare ko bwamono obomoyo abantu bayitira se accident abantu bayitira se kisumu abantu bayitira se bibago bana banyasaye Daniel ko bwamono ibe isanemo ebungu 22 ntegeranga abana banyasaye ebibilia nigo egontebya amangana akobwatia amangana iga egoteba iga abana banyasaye eri Daniel akairone yomuruoti aye omuruoti okikale Nyasaye one na tomete omumaraika oye agasieke menu ye chindo nechisimba amangana akorekana kyarenge gocha gokomera endo nabera abeiso nabera abenyoko nabera abo muntu rwegene tenga numusani nabera abe kanisa yawo Daniel yagateba yomuruoti okikale Nyasaye one natu mumumaraikoye agasieke menu yechindo na chiro kyo tichia tutandolete bobe bonde bonsi ekiagera nigo nanyorekanete nga tindi na komocha sobosi bwaye na boigo na sobosi bwao aye omuruoti tinkoreti komochakonde bana banyasaye it is protecting God's people abaisike bali banyasaye batara buyo mwako eta abamura bali abangina mona bagaka the angels of God are sent to protect you. They have protected you to date nande nkelinga nobo mwise komobe nebo mukungo mobe omusacho mobe nyasawo kolendiwe kabono iga ntiora akolere tatu mwana no moikoma chenu ogentokero Emmanuel Nyasaye amona egento kenda maraika batumira gukora over encouragement kerango soma segetabu kya omuchakano isanemo ebungo bitana bibere umwiseke nari gaiga orenge ko bwamono omorali nekere ko bwamono abomorali ingiwo jingo nyago kwanera ngaki Chinguru kyelingana kigoteba abana banyasaye omuchakano igegontebiga nakinya sago tumaba maraika gotobeka Chinguru ikomena isanemo omuchakano noraroro omwana Nyasaye Chinguru kyelingana ana kiyako rango soma ebibilia onye waikira aruto some omuchakano ikomina isanemo ebungo bitana bibere ingoyo iga Agari na Ismail omwana yo niga kobomorali bomongi noyomo momanyete igore ya Sarai yokorobelinga bono asenge ncho na abeire ntari kuibora bana obatebyo mosacho yenga boni gento gokora omwana yo morali otawe ikakobwamono ase okomuira tuibolero omwana wono Sarai muka Abraham tamuiborete bana era nalenge no muise komusomba omo Misiri ani omuise koyoiga ojikobeni courage no musomba omo Misiri olekoro kwa Agari Sarai agatebe Abraham noroche bononga omonene ontangire tinyora abana
menyana no muiseke oyo one umusomba ande nabe ndanyora abana kurwa sare Abraham akaigwero gokwana wa Sara ingogosora igwere umukungu yorosire nana konyora mwana omorere nara kurumisiri okoegera kobuhamano omwana oyo iga kurumisiri nga menya monera atonyorera abana umukungu yokoro kusarai aseigo nyuma ya Abraham kamenyire ense yakana ni emyaka 10 Sarai akaimukia Agari umusombo yo mu Misiri akamomoa ana mangana amakongu Abraham bakungu mbalenga banyomeria abasacha babasa gusalia machikanya sai abakungu mbalenga banyomeria abakungu babo abasani mbalenga banyomeri kubwamona abakungu babo bagochenjania abakungu agachenjeria kubwamono umusacha okoroku Abraham umusombo nyasaye umusacha oye ingabe na mukaye abe seresere n'umukungu okabero gatatu Elio bakamenyana na Hagari nera akaba murito ekeraroranga obeire murito akaba ogochaya muyiburi umwabo nero momoa ekeranyoro mu mwana yo Misiri Agari obeire murito agachaka mwana oyiga agachaka kumuchaya Sarai agatebya Abraham obo bwanyorete tiga naye bokonyore ujagire kugarali umusacha oye kwa nero urubeli amangana yayiga ina kwa umuise kono musomba mobenere ekeraranga obeire murito unchayire tiga omonene atugambanie inche naye uchekera kwa lente bitinase umugakoye ebungo bitana ibero nonta etego dueli umumaraika bo matenango kwa lewa mareka bo monene amareka bo monene barororo to protect us amareka bo monene barororo asinge nchoko egotami igubuna ko bwamono umumaraika yakoremya umwana yo mu Misiri orenge ko bwamono morali ko bwamono bo musombo nyasaye orenge ko kwa Sarai mumaraika bo monene akarora gali ase Roro wano mukungu yo moselirie omoseli ngakia moseli bono Abraham nera agatebi Sarai roro musombo oyo nase amaboka ari mokorere buna oranje Sarai akamuchanda bobe nere agatama kurwa asari bantombalenga bachande tabarali bantombalenga bachande tekintakana bantombalenga bachande tabana babanyene abana banyasaye akamokorera bobe nasenge njara ngonyoriro oburito nando umwana yaga nera akamuchaya ngaye n'umuto umumonje nabeire murito Sarai akamuchanda bobe mumarayika bwomana akaroragari aseroro asenso kwa ya mache yarenga asenjere kogenda suri akamubolia ayo musombo Sarai inga yokorwa naende nga yokogenda akamuiraneria nigongo tamakuru aso moibolio minto Sarai omwaelio Yumo marayika bwomanene akamatebya irana bokyase moibolio mino weke yasare abana banyasaye tigamba tebiga uweke indegento yogokumya mu marayika nyasaye akaremya Agari igo emirememe tangani twanyora amareka banyasaye bagokora inkeringa they bring good messages to God's people. Number 2, protect God's people. Number 3, give encouragement. Abana banyasaye nakya marayika bataremirie bana bakungu batari koibora bana bana bayisike bari bariye abasaza baba nyome bayikirenga bababolire bakonyore bagobikunywa maruwa bikunywa kinyasore bana bakungu bari barigiriye abasaza bababolire bana abasaza bari barigiriye abakungu bababolire nyakinyasa akoremya abantu abayiga to imoka otamekuru ase kanisa to imoka otamekuru ase bo Kristo bwaho nga umukungu okobolire umusaza okobolire obwama tobo tangani tugwente gotwara no kuriyo buruti bwegoro ebine ngatomenterwe nabora abesioro oli muiseke ngomusacho okobolire onyo muno musacho bwata bakungu babere batatu kuija bwate gari kuija bwate kibesa akoro ko munyagitari omwari gokogenda uchande kaseme chando yawo yonse omumura oburu mukungu ogenda konyomo mukungu okabero gatatu ogenda kobwamano konyomwa na ndogo omwari yote go Kristo bwaye omanya wate ungano nyoma no basya egendo
kirororo go kuirane kanisa ntoko bache toko batoko tobeke roje bana banyasaye bien courage na handete naboronge nyasaye na uroberetinga inkyako roberetie lituko lya mambia igonkeria egento kende abamaraika bagokora ase abana banyasaye patrol the hearth egento kera kyogo kumya abana banyasaye igo bakona gotara koranga kiensere nga yamangana ya gotoka Stefanaya egetabu ya Stefania agebonte bikobwa mono amangana akobwatia abana banyasaye tima yetigose moramo na inche amangana ngo kwana abana banyasaye inki abamaraika batokoreire hande nki babo kigotokorera Stefanaya yego kwana kobwa mono amangana akobwatia eyemo kianda mangana gago kwanwa iga abana banyasaye nga cyubwa amate bweito bwabeire ko bwamono amona igoro yebote bakobwa mono iga abamaraika abatumirwe go patrol andonsi asole botuko asowete samakoli asowete asebibago botuko bune nyasato rendete abamaraika no bare bakona gonchorokana nago kolenda asengencho yobuya wemeremo ya igoro abana banyasaye egento kende bring punishment to people Samuel yakabere 29 ebungo byaye 15 kemo kera toko kore bibe abiko nyalikana ko bwamono nyasare ntege susuro ko bwamona asabantu nakimo korora iga abantu abange bayitira abantu bayitera manyinga abayise ka abange ko bwamono munankura nyoro moise ko lyo rongo moino ga ige kesi kere ko bwamono ko timba kabono iga abasaja ba muitete umuise ko lyo tagete kigali umuise ko lyo tagete ko bwamono bugimo buyabaga kabako bamokomboza kinyomba kiye million umwari abana banyasaye umusubati uri agaitwa obaira makonda asembera ime akini tigamba tebiga nyasaye gakorente punishment muntu tayo witera manyinga muntu tayo wita muntu abana banyasaye bugimo bwaye bokorongera bantu bayitira bayise bayitira bangina bayitira abasani baba bisikera bamura bonsi yoko nyara bari kibarimo kipara na bugimo bwabo morongeti abana banyasaye bantu mbarona arorombo kigete go cyari so tigi bakabwata ise bakabwaterana na bakabamura bakangenta ise bakabutere bimo byomobere bakamanya koro bakarutege simaime bona bakungwa abodere n'abasacha babo abande ko bwamono bareki barimo kikiro bakona gonjokana abasacha abanda abasibirase kikera ihonkiri nka marayika banyasaye babekiro rasinge jogo patrol kende gyonsi yakorekana mubasa kende gyonsi yakorekana butuko abana banyasaye obobisi bwensi inyasaye omanyete bweka omanyene litukaze lituko they are both good and bad angels egatabu kia okomanoka kubwamono 12 bungo bitana bibere ntobwata abamarayika kubwamona abaya nababe Chinguru Chie abana banyasaye ekera togosoa omwaka omoya okomanoka kubwamono abana banyasaye nakwanira abo emeronge 12 bungo bitana bibere ngage Biblia bateba abana banyasaye 12 yego teba kubwamono amangana kubwatia ebungo bitana bibere ngake Biblia bateba tubwata abamarayika babe amana babare abamarayika kubwamono abaronge 12 kubwamono ebungo biaye bitana bibere Biblia inasema Chinguru Chie chigoteba iga abana banyasaye kuliginda asengencho ya maiso yogo tarabia anda asumu kiolyo muya ntoye wa maiso kubwamono akorabia kima Eliese ya abete igoro Mikaeli n'abamarayika baye bakaruwana n'enjoka n'enjokelia n'abamarayika baye bakaruwanira amo kolende tibabwa nonya na sabo tanyolekana igoro naende tuharwanire giseye ese yentanga nde akoregete igoro nekere setani yagoseru na marayika baye nabone ga setani yango tudwani giseye kindi tomona abana banyasaye lakini tigamba tainga abamarayika balia abanyabibe mbakanyora liba gasobuguma bweito buna abakristo banyasaye ne abana bibiriria ne abana mangane mesira no hena mangana kubwamone meyo ne abana mangana kubwamona abantu batotegete abamarayika bayigoro bagoturenda kegima nenchokelia nene gatugutwa gocha inse
elia nengiti ya kale korokwa omogenki na setani omongainereria bwense yonsi era agatuguta gochanse naba marayika baya bagatugutwa amonere nabo bagokora ebintu ao asobugima bwense ye abana banyasaye abamarayika balia kubwamono ababe nabo bagokora kubwamono nebintu byarentine mechando asobosi bwense okumanuke yeyo 200 ekefunge kemo ngake Biblia egototebia 200 ekefunge kemo ekeratogo soa kubwamono omwaka omuya emyaka 1000 eyemo elio nkaroro mu marayika ogoika korwa igoro na ekeigero kiora ya bakure nekenyurie kenene asoko bako kwaye era akabwate enchoka enyitieria ya kare ero nomogenki na setani akamusibase ngaki emyaka 1000 eyemo akamutugutase ora ya makweli akayesieka na akabeke kemanyereria igora asare elinde tagenka abantu bebisa kunaende weke emyaka 1000 yemere nyuma asaya nemogwenerete asiborwe ase ekero egeke ikonkelinga neke ngaki abana banyasaye ekere kubwamono yesa koirania oburuti bwaye ekere yesa arache kubwamono kuya barabaya barendirwa mona marayika ye igonya sara ikekobwamono korwa igoro aiga setani ekere abachenu bachire igoro mbagende kobwamono asomukiori umya setani asibye myaka 1000 yemo nabega asibire kobwamono aseora ya makweli igara abo goncho nakana kuri yabantanya ko bagenka lakini takobanyora omwelio yabana banyasaye ekera matuka yarire naliyo kobwamono getura liye korugoro setani agosiburu nagugi na magugi bachikurwa n'umukiori omachenu omurero oche obasambe bonsi nyasaha wito abakonye kera mugo cyako mwako moya nigo nabaganiria mayabana banyasaye asenge njoko buruko mwana nyasaye asenge njoko bekukwa yaso musaraba totori guna intwe ekero yesa gocheria kabere etoke ngemere motu akore tembia telibosa nigo turariga ni wasomo kiori omachenu ase turamenya na gochenga kare na kare ase retaria yeso yoro motori ito amina omonene mbiya mono tata umwana no moiko machenu watumira abamarayika asenge ncho yogotosemia asenge ncho yogotoremia asenge ncho kobwamono yobwakana egesiomba umwako etantu aetera makon mbiya mona asenge ncho watogitera etwasiri abaminto onyamarwaira atonyora nonye kobwamono twaminyo kiwanemeyo na abande kobwamono bagatorora tole bobe bakagokera makwiri ito bakagokera marwaire ito omonene atubaka ngambia mona asinge njo gwato etama abamarayika gotorenda umwaka tugocha kumoya nyuma yechitariki echiga 30 yemo toso umwaka bwe mwaka 2024 omonene twango sanga abamarayika baturinde tokolekero wanja kwao ne bantu akwa ne bantu abamoyo obuya bwabo toisane atwasabironsia kolekana na bwanjete kubwamuna serikali ya Kenya kubwamuna chikanisa na chinka secretary Yesu yoro motori ito amina pastor lame konkwale asogo koro mwaka onye kwaga ndiko support ya kubwamone program yiga yewata to support ili ogiri ngana bana banyasaye nabo gutumesa daka yao okia senambe yo 0710 711 471 naenda bana banyasaye na sama sabo ikiagera kibese nchirige nteke nene tubwatega iga no kugweni nyasa okugwenia nyasaye abakune nyasata aramona inu nyasata aramona bana baino nyasata arana bagaka baino nyasata n'abana bangina baino nonyambali bakwereru batigiru boka abanyana nyasaba bwato kobona amareka baye tutaru mwako iwe tomokorere meremo nande nigeria matera yo akobasesenia mbarikiwe sana katika mwaka mpya. Fadhili zako, maana upendo wako haulinganishi chochote. Nitakusifu
milele hata milele. Nitakusifu milele hata milele. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako, maana upendo wako haulinganishwi chochote. Nitakusifu milele hata milele. Nitakusifu milele hata milele. Ulinikomboa Bwana Yesu, mimi sasa niko huru, ninaimba kwa furaha, nitakusifu daima. Ulinikomboa Bwana Yesu, mimi sasa niko huru, ninaimba kwa furaha, nitakusifu daima.